Itúva, Tembikuaajára Juan Félix González, Ateneo motenondehára táva Jateity del Norte-pe, mbo'ehára Gavina, akóinte ñanemoirũva jepi ha akóinte ojepytasóva Guarani Rakupápe, aguyje mbo'ehára nde, avei mbo'ehára Cirilo, nde ogajára sãmbyhyhára pegua, mbo'ehao Santa Rita remotenondéva. Ha pe che rembireko mbo'ehára Sabina Núñez ndive, roju ko árape, ápe pende rógape, ha pe pende rogaygua oĩva ndive avei, ikatu hag̃uáicha oñondivepa ñamog̃uahẽ py'arorýpe, ijapýpe, pe ñemoarandu pejapo va'ekue peteĩ ary pukukue javeve. Ha pe mba'e tuichavéva che amombe'úva jepi aikoha rupi, guarani ko'ág̃a ojehecharamo, oñemomba'eguasu, oñemombareteve. Ha peteĩ mba'e ko árape che ahechakuaaséva ko'ápe, omohu'ãva hína ko mbo'esyry mitãrusu meme. Péva ohechaka ñandéve pe guarani ruguy pyahu avei ajépa, guarani oñemopyenda mbareteha ha oĩ aja ha'ekuéraichagua ajépa mitãrusu ohayhúva ko ñane ñe'ẽ, pe guarani hekove aréta. Péva tekotevẽ akóinte ñamomba'eguasu. Ha pe amombe'uséva avei peẽme ko ápe peẽ peime pende reta, ág̃a peẽ peime peteĩ aty tuichavévape, pe curso básico, Guarani ñe'ẽ kuaaypy oñemboheraháicha pemohu'ãva 2019-pe, peẽ peime mbohapy su, 3000, ko Paraguái tuichakue javeve, umi apytépe peẽ peime. Ha ñambyatypaitétaramo 100.000 tapicha oĩ oguerekóva pe kuatia Paraguái tuichakue javeve. Ha heta hína. Ha pe iporãvéva upéicharamo, ha pe peẽ pende rógape peñemoarandu ha pehupytýma pe kuatia'atã peteĩha. Péva ág̃a mokõi ary ohasavéta ha oikóta pendehegui mbo'ehára. Ha avei añetete roime mbo'ehárandi Juan Félix ndive amoite Santa Rosa Gutuýpe, ha pépe oĩ mbo'ehára pyahu. Ha 2019-pe omohu'ãva pe mbo'ehára mbo'esyry oĩ 750. Ha umi añapytĩpaitétaramo mbo'ehára año, mbo'ehára oñemoarandúva guaraníme, 26.500 rasami ko Paraguái tuichakue javeve. Peteĩ arýpente 750, avei peẽ peteĩ arýpe 3000. Ha péva ohechauka ñandéve pe ha'eháicha hína, ha'ehaguéicha angete oĩha heta ko'ág̃a hesapóva, ohecharamóva, omomba'eguasúva pe ñane ñe'ẽ. Ha che avei tekotevẽ pe jaikoha rupi ja'emi ñande rapichakuérape guarani rembiasakuépe oĩ heta mba'e jetu'úva. Ko'ág̃a ae pe ñaime peteĩ ára pyahúpe. Ha pe ára pyahu he'ise hína jehecharamo ñemomba'eguasu umía. Pe aremive jaháramo tapykuévoty jetu'úva'ekue. Oĩ heta mboykeséva, ohasaséva hi'árupi, ojukaséva pe ñane ñe'ẽ guarani. Ha peichahápe, pe Ministerio de Educación y Ciencias, pe mbo'esyry mohu'ã, pe mbo'epyru'ã, oñembohérava Promoción 2019 ngo oiporavo irundy téra. Peteĩvape oĩ peteĩ karai hérava Juan Pío Prieto. Ha máva hína pe karai. Péango ñepyrũrãitépe che ha'erã peẽme peteĩ guarani ñe'ẽhára. Ha'e heñói amoite mombyry yvývoty hína Pilar. Ha máva itúva ha máva isy, kuimba'e ha kuña oñe'ẽva guaraníme. Itúva ha isy noñe'ẽi va'ekue inglés-pe, noñe'ẽi va'ekue alemán-pe, noñe'ẽi va'ekue portugués-pe, noñe'ẽi va'ekue castellano-pe, pe iñe'ẽ teete guarani. Ha pépe okakuaa Juan Pío Prieto. Ha ha'e imitã'íkuri ha ohupyty chupe pe ñorairõ vaiete, pe oñembohérava Triple Alianza. Ha ha'e oñorairõ jepe Acosta Ñúme, umi mitã'ikuéra hetaite ojejuka haguépe hikuái, pépe oĩkuri ha'e. Ha ja'e sapy'ánte oĩ heta ñande apytépe he'íva, Chéngo mboriahu, chéngo karaygua, chéngo ndikatumo'ãi aha mombyry. Ha Juan Pío Prieto ohechaka péva ndapecheiha hína. Ha'e imboriahu ou mombyrýgui ha oñorairõ pe ijetu'uvehápe ha hekove rehe upéi ombojoapy. Ha oho Paraguaýpe ha oiko chugui teko mo'ãhára, abogado. Ha upéi ojupive ojupive ha oiko chugui Escuela de Derecho motenondehára. Mba'épe he'ise hína pe Ko'ág̃a oje'eháicha decano de la Facultad de Derecho y Ciencias Sociales Universidad Nacional-pe. Pépe ha'e og̃uahẽ ha ohechaka ñandéve mba'éichapa pe tapicha sapy'ánte jepe omoimboriahu térã mombyrygua ikatu og̃uahẽ pe ijyvatevehápe. Ha peẽ pe avei pejapo hína ko'ág̃a, peẽ pehechauka opavavévape ha peẽ voi pende jupe ikatuha. Che ha'éva jepi opavavévape ñande jaipotárõ peteĩ mba'e, ñande jahupytýta jaipotáramo. Ndajaipotáramo ndajahupytymo'ãi voi. Jepe omoĩ tapépe he'íva ñande hále, hále ha peichavérõ jepe ndajahupytymo'ãi, ñande jaipotáramo. Ha péva peteĩ techapyrã, Juan Pío Prieto. Mokõiháme oĩ peteĩ mandu'a kuña Piribebuiguáre, kuña py'aguasu, ha oñembohéra castellano-pe Heroínas de Piribebuy. Ha máva piko umía? Oĩ heta sapy'ánte ndoikuaaporãiva pe ñane retã rembiasakue. Ha che peichahápe chemandu'a jepi pe el Papa Francisco akóinte he'i jepi castellano-pe La mujer paraguaya es la mujer más gloriosa de América. Ha ohecharamoiterei omomba'eguasueterei kuña Paraguáipe. Ha oikuaa porãgui ñane retã rembiasakuénte he'i. Ha ndaha'éi ha'e jeje, ha'e oikuaa heta omoñe'ẽ ha'e oikuaa porã pe ñane retã ha mba'éichapa ñande jahasa asy. Ndaje el 10 de agosto de 1869, japo 150 años, Francisco Solano López ha iñorairõhára oĩkuri Campamento Cerro León-pe, amoite Pirajúpe. Ha péicha ka'aru oñepyrũvo pe ka'aru, osẽ ha'e oguata ohóta yvate oúta hína ko'ã otro. Ha águi oho hag̃uáicha Kuruguatýpe, upéi Cerro Corápe. Ha ndaje oñepyrũ oguata ha ojupi peteĩ yvyty, peteĩ cerro oĩva pépe, ha ohasávo péva oikéma Pirivevýipe. Ha pépe ohenonde'a chupe peteĩ mitãkaria'y, peteĩ mitãrusu, avave naimandu'áiva hese. Pedro Pablo Caballero, upéva upéramo Pirivevýi ruvicha, jefe de plaza, peteĩ intendente joguaha Pirivevýipe. Ha oikuaa López rapykuéri ouha la Triple Alianza, ouha umi brasileño, argentino avei, ajépa ou hína ojuka hag̃uáicha chupe. Ha pépe mba'e ojapo Pedro Pablo Caballero osẽ he'imi López-pe ajahayhúmarã ñande ruvichápe jajapo hag̃ua pe ha'e ojapo va'ekue. Osẽ he'i López-pe epiántena nde, terehóntena, ha che añeha'ãta ajoko brasileño-kuérape. Ha López oho, ha el 11 de agosto iko'ẽma Pirivevýi oñomongora. Ha el 12 de agosto oñepyrũ pe ñorairõ huguyvévape, ijetu'uvévape. El 12 de agosto de 1869, 16.000 brasileños ha 1.600 paraguayos oĩ. Ha umi apytépe mitãmimi, mitãrusu, kakuaa, kuña, kuimba'e, ig̃uaig̃uíva, itujáva. Ha umi oúva ñorairõhára memete, 16.000. Ha oñepyrũ pe ñorairõ. Kóa ko aravo rupi hetápema ojuka hikuái. Péro oiko peteĩ pytu'umimi oñembojoapy jey, ojepytu'u jey ha péicha asaje potávoma oĩ peteĩ ñane retãyguáva hérava ha'e ñorairõhára avei Capitán Solalinde, guaraníme oñe'ẽva, Pedro Pablo Caballero guaraníme, Pirivevýipe oĩva guaranímente oñe'ẽ. Ha mba'e pe Capitán Solalinde ohecha avei amoite peteĩ kavaju ári brasileño-kuéra ruvicha, ha héra va'ekue João Mena Barreto. Ha ohechávo pévape ohenói peteĩ mitã'ípe, papo ary, quince áño rupi oreko, ñorãirõhára ñanemba'éva, hérava Gervasio León, avave ai naimandu'áiva hese. Ha Gervasio León oñe'ẽ alemán-pe, noñe'ẽi portugués-pe, noñe'ẽi katu oñe'ẽ guaraníme. Ha pépe Solalinde he'i chupe, Rehechápa pe kavaju ári oĩva? Ahecha. Ejapi ñandéve ha ejuka hese. Ha ojepyso pe mitã peve oha'ã ha ojapi ha ojukaite vera João Mena Barreto. Ha pépe oiko peteĩ sarambi nde'áva. Nimbora'e pe Gervasio León ojuka va'ekue João Mena Barreto brasileño-kuéra ruvicha, oĩ va'ekue péa ári jey pe mburuvicha tuichavéva. Omyakãva pe Triple Alianza, hérava el Conde Deur. Animbora'e Joan Navarrete ha Conde de ojohayhuñemi, kuimba'e kuimba'éndi. Ha pépe oiko pe sarambi. Oikuaávo Conde de ojejuka hague imborayhujárape, osẽ he'i tapeho pejukapa chéve, Pirivevýipe oĩ ha pehapy chéve. Ha péicha ojapo, ou ojukapaite kuimba'ekuérape ha upéi oĩ peteĩ tasyo, peteĩ hospital. Oje'e pépe oĩ hague poteĩcha seiscientos tapicha, umi apytépe oĩ brasileño-kuéra avei. Oike ha ha'ekuérape ijepokuaápe ojapi ha oñakã'o pe hapichápe. Ha péicha onohẽ pe iñakã ha ohechaka jey péicha ojoapytépe. Ndaha'éi pe jejuka reínte ojapóva, pe ivaiveháicha. Ha ojapopávo upéva ohapy hikuái pe tasyo. Oĩ heta tapicha pépe ohasa va'ekue heta ára rire ha he'íva pépe oñehetũha gueteri umi omano va'ekue pire okái va'ekue. Oñehetũ heta ára ohasa rire. Peichaite peve ijetu'u. Ha pépe opáma kuimba'e. Ha mba'épe hembýva oje'e oĩ hague sa cien kuña. Ha umi ami kuña ita, yvyra, liméta jekakue, ytaku reheve osẽ ombohovái brasileño-kuérava. Ha ndaipóri hendivekuéra ichenjárãme. Sapy'aitérõ g̃uarã umi brasileño hembiete ojukapáma. Ha umi kuña hembýva hekove reheve, umíva rehe umi brasileño oñembohorypa, orairõ umi kuñáme. Ohasávo umi ára, umi kuña ohechakuaákuri umi brasileño ombohyeguasu hague chupekuéra. Ha pépe ojapo ha'ekuéra peteĩ mba'e avave ndojapomo'ãiva. Hetáma jeporeka, hetáma che amoñe'ẽ, ha ne'ĩra juhu pe kuña Paraguái joguaha. Umi kuña oikuaávo umi brasileño ombohyeguasu hague chupe, ojuka hetepýpe imembykuéra, ani hag̃ua heñói brasileño ñemoñare. Péa ojapókuri umi kuña. Umi ñande sy, ápe oĩ kuñakarai, pende apytépe oĩ heta kuña, peikuaa hag̃uánte moõguipa jaju, mávapa ñande sy. Heta jey ñande ndajahechakuaaséi. Ha pe mba'e tuichaitéva ojehu ko'ápe, péicha. Oĩ heta sapy'ánte ombo'éva pe oikóva pépe ha pya'e pya'e ñambohasa ha jaikéma ambue mba'épe. Ha nañamombe'úi ko'ã mba'e tekotevẽ jaikuaa. Che nda'éi peẽme jaikuaávo jaha jey hi'arikuéra ñañorãirõ jey hendivekuéra, ndaha'éi pe'arã. Iporãnte jaikuaa moõipa jaju. Ha ndaje umi kuña pépe oĩ va'ekue guaranímente avei oñe'ẽ. Guaraníme oñe'ẽ, noñe'ẽi portugués, noñe'ẽi alemán, noñe'ẽi inglés. Ha pe ka'aruete rupi, opakuévoma pe ára vaiete, ojereru Pedro Pablo Caballero-pe, ojepokua. Hapykuéri ou hembireko ha iñemoñaremimi. Ha peteĩ okarusu, plaza ja'éva, pépe hovake orairõ hikuái hembirekópe. Ha upéi ombojere pe hembireko ha oipokua ha oipykua Pedro Pablo Caballero-pe irundy kavajúre. Ha umi irundy kavaju oñemomýivo omboja'o Pedro Pablo Caballero rete. Péicha ojejukákuri chupe. Pedro Pablo Caballero ñane retã rayhuhára oñe'ẽ guaraníme. Umíva rembiasakue oĩ pe kuatiápe, aníkena penderesarái. Péva pehecháta pe kuatia rei pejéta che, che nahániri, pépe oñeñongatu guarani rembiasa. Ohasa irundy ára, ha pe voi pe mbohapyha imandu'a Ministerio de Educación y Ciencia, la batalla de Acosta Ñu, los héroes mártires de Acosta Ñu he'íva. Ha irundy ára, el 16 de agosto de 1869, Acosta Ñu iko'ẽ oñemongorapaite. 20.000 hetave umi brasileño. Piribebuýpe 16.000, pépe Acosta Ñúme 20.000. Ha umi ñane retãyguáva mitãmimi, mitã'i memete, mitã'i rehe ñañe'ẽ hína. 4.000 irundy sy. Oñepyrũ voi porã, oĩ omombe'úva upe rire mba'éicha umi mitã ipojái brasileño-kuéra retymáre ojerure guaraníme ani hag̃ua ojejuka chupekuéra, ani hag̃ua ojejahéi hesekuéra, hasẽ, hesay ha isymimi péicha umi ka'aguymimi rehe okañy oñemi ha upéi ohechávo ojejukataha imembýpe osẽ ha peichahápe ojejuka chupekuéra avei. Umi mitã oñeñakã'o va'ekue. Ha ha'e haguéicha peẽme ha'ekuéra péicha ohechaka ojupe mboýpa mboýpema ojuka. Ha ka'aruete oñemyendy tata. Ha Costa ñúme omano mbohapy su, 3000 mitã'i. Posa quinientos opyta brasileño poguýpe, prisionero de guerra. Mitã'i prisionero de guerra. Ha posa quinientos oho López rapykuéri. Umía umi mba'épe ojehu va'ekue ñande ndajaikuaái ave. Sa'i jaikuaa. Ha ág̃a umi mba'e jaikuaávo ikatu peicha'i ja'e tuichaite mba'e piko pe ojehu va'ekue ha ipyapyete piko hikuái umi ñane retãygua, imbaretete piko hikuái, ipijy ko ñane retã ha ipijy umi ñane retãygua ja'éta, ñane retã nomanói. Upéi, el primero de marzo de 1870 ojejukávo López opa. Ha mba'épe ojehúva? Peteĩ ára pokõindýnte ohasa, una semánante ohasa. El 8 de marzo de 1870 pe hérava el Ejército de Ocupación Paraguaýpe onohẽ peteĩ kuatiáre ha he'i Prohibido el uso del idioma guaraní en las instituciones educativas. Ocho días haguépe, una semana haguépe. Ha ani pende resarái pe ñorairõ oñepyrũ mboyve. Pe ñorairõ oñepyrũ mboyve, heta umi ambue tetãmegua he'i va'ekue voi, Jajukaséramo Paraguáipe, tekotevẽ jajuka raẽ guarani. Ha umía reheguare, peteĩ opytáva mandu'arãme héra Bartolomé Mitre, argentino-kuéra ruvicha. Ha'e he'i va'ekue upéva. Ha pe ñorairõ opa rire upéicha osẽ pe kuatia, anive hag̃ua ojepuru guarani mbo'ehaokuérape ha hapykuérintema ou umi oñemoñesũ va'ekue, ojejurupete va'ekue, ojejahéiva hesekuéra, guarango. Ani pende resarái ko'ag̃aite peve, umi argentino-kuéra he'i jepi guarango umi itavývape, ijurutavývape, hekokarayguáva, imboriahúva, péva pe guarango. Ha nde, nde, ne castellano, reipurúramo castellano, nde ndekate, nde reike umi tapicha ikatevéva apytépe. Ha guaraníramo, reime umi ivaivéva apytépe. Umi umi mba'e ojejapo jepe, ha che péante ko árape amomba'eguasuse ahechávo ko'ã mitãrusúpe ha'ekuéra ojepytaso ha oipuru pe guarani. Oñe'ẽ hikuái guaraníme, ave pende rogaygua. Ohasa heta ára ha nomanói pe guarani. Ha péva peteĩ mba'e ha'étava peẽme ipahaitépe. Ñañe'ẽ aja guaraníme, ko ñane retã hérata Paraguái. Pe guarani ogue sapy'áramo ñandehegui, ko arei ñambohérata Paraguái. Ndaha'emo'ãvéima Paraguái. Paraguái he'ise guarani, guarani he'ise Paraguái. Ha péa pe tembipuru imbaretevéva ñande jaguerekóva. Umi pytaguakuéra sapy'ánte oikuaase hikuái mba'épa ja'e ñande. Ha ñambotavypa chupekuéra. Ndoikuaái. Ápe ko ou peteĩ norteamericano, ndacheresaráiva pévape. Ou peteĩ mbo'ehaovusu che ambo'ehápe, Universidad Nacional-pe. Ha peteĩ mokõi ára og̃uahẽ mboyve che renói pepegua motenondehára. Ha he'i chéve, Ejumína ág̃a ko'ẽ ambuéramo pyhareve, oúta hína peteĩ norteamericano. Ha ha'e amo hetãme oñemoarandu guaraníme. Ha roñemongetámakuri hendive che amombe'u chupe nde reimeha ko'ápe ha oñe'ẽseterei guaraníme hína, ejumína. Aháta chupe, ág̃a he'i chéve peteĩ mba'e reikuaa va'erã, péa pe karai ogueru heta viru hapykuéri hína he'i chéve. Eñeha'ãkena eñe'ẽ heta porã ichupe guaraníme jahecháva ndoguerúi ñande heta pirapire he'i chéve. Ha peichaite ojehu, ag̃uahẽ che, og̃uahẽ ha'e ha teĩ kuimba'e ijyvatéva, hemete oiméva dos metros kuimba'e ijyvatépe ha iñe'ẽ pyrusu. Mba'éichapa he'i chéve, ha iporã he'i chéve. Ha onohẽ ko'águi peteĩ aranduka'i, peteĩ librito, ha he'i hese guarani, inglés, English, guarani. Ha peichahápe roñomongeta ha upéi osẽ ha'e ojerure pe mbo'ehao vusu motenondehárape omohenda hag̃ua chupe peteĩ ojepuruvehápe guarani. Ha peichahápe San Lorenzo-pe ojuhu hikuái peteĩ óga opyta hag̃ua, pépe oĩ haguéicha oñe'ẽmbaite guaraníme. Ha peteĩ apepegua, peteĩ pyhare he'i chupe, Jahamína chendie aháta peteĩ atýpe, ha nde rehenduséramo guarani, pépe oĩ, oĩta hetaiterei oñe'ẽ guaraníme. Ha oho. Ha oguapy ha'e ko'ápe, ápe pe hóga jára, ha upéi oñepyrũ oñe'ẽ peve oĩ avei ojatýpe. Ha peichahágui opu'ã peteĩ karai, ha he'ípe he'íva ha osẽ ohopa heseve. Ha oĩva ijykére upéi opu'ãvo, imandu'a sapy'a pe oho pe oho va'ekuére, ha osẽ he'i, Ha napépe karai fulano ipochy, ha osẽ oho tuichaite ýre. Tuichaite ýre. Ha ápe pe norteamericano ohendúvo oporandúma voi hóga hóga járape, Quién tomó mucha agua? he'i chupe. Ha hatãiterei he'i, ha ojepukapamíngo hese. Ha pe iñakãraguesa'yju hova morotĩ pya'eterei ojekuaa hese aja hova opytaha. Ha ambue ko'ẽme oúma ha he'i che, No sé qué pasó anoche, he'i chupe. Fuimos a una reunión Un señor se fue de la reunión, yo escuché tuichaite yre, yo le pregunté al dueño de mi casa quién tomó mucha agua y todo el mundo se rió. ¿Qué pasó? He'i. Ha che chupe, ndaha'éingo mucha agua, tuichaite mucho yre agua. Aquí diccionario dice y agua. Ojavy la nde diccionario. Ya tuichaite yre ka'u. No, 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 ka'u borracho acá ka'u. No, ndaha'éi tuichaite ýre, tuichaite nembúre, tuichaite tatáre, tuichaite trónkore, ijurutavy, ijurutata, hetymatavy. Eso no dice diccionario, no, emombo nde diccionario, ndoikói ko'ápe. Ha péante che mandu'ase peẽme ha'e vokuévo, he'íkuri chéve che aimo'ãma aikuaaha guarani, imbora'e mba'evete gueterei he'i. Ambyasyetéva he'i che. Chéngo añeñandu mo'ãma kuri peteĩva pende apytépe ha ndapéichai ra'e. Ha pévape aipotánte apeikuaa mba'éichapa ha'ekuéra oĩ heta oikuaaséva. Ha upévare pe mbo'ehára he'i haguéicha oje'i heta hendápe oñembo'e ko'ág̃a. Jepémo péicha ndoikói aja ñande apytépe, oikuaamimíta mba'éicha ja'e kása, mba'éicha ja'e kaminar ha mba'e umíva. Umi ambue mba'e ndoikuaamo'ãi araka'eve. Ha ápe omanóvape ndaje'i omanóva. Hevipéma, ndohechavéi pysã guasu, ombojoja ikupy, ho'u púle, ha jáma peve, opurahéi himno nacional mesa ári, ohejáma ikuchára, oho Ñandejára pikétere, hetaiterei hendáicha ja'e omanóva, ndaja'éinte omanóva, je. Ha péa oúramo hikuái ko'ápe heñoi jey'arã ñande apytépe ha okakuaa ñande apytépe, oikuaa hag̃ua umi mba'e ñande jaikuaáva. Upévare pe guarani ñanemombarete, ome'ẽ ñandéve pu'aka. Aníkena peichahágui jaheja pe ague, che péa ha pe mbo'ehára ndive ojerure peẽme. Aguyjevete, heta vy'apavẽ ha pe mbo'ehára Gavina, mbo'ehára Cirilo-pe avei ha tembikuaajára Juan Félix González mbo'eharakuéra ha pe hendive omba'apóvape, heta vy'apavẽ ha aguyjevete che rendu haguére.